Na na wai ka di bɛ wula na eh alhaji n bala na zuɣu ma di so bɛ inshallah inshallah eh n bin la n yɛla Ankara la chɛ n bɔri ni naan bɛ suŋ shɛli n sa neeri ŋɔ n sa bɔri ni a chaŋ Ankara n ti yuli bini maa zuɣu eh a niŋla din niŋ ma nyaɣisim pam kpaŋ maa maŋa a wumya o to n puhiya n puhiya ka paɣa n puhiya ka paɣa. Alaafee ka n dee n neega maa yuŋ ti suhu chandi n ku paai ma ka n bɔri ni a yi nti mali loori maa zali ka ti dee ti chaŋ chani ti chaŋ lala chandi maa saha ŋɔ Naawuni nimmɔhi yɛtɔɣa n nyɛli di zuɣu di vala di vala Lɛbigu maa kuliŋkuliŋ. A nya de kuliŋkuliŋ ba de a nya de zuŋɔ yuma shɛm ŋɔ maa kuli a kuli n de n deegi n duhiri ma ŋɔ maa Naawuni zuɣu ka saha ka a de a kpaŋdi a maŋ pam tiri ma Naawuni zuɣu zuŋɔ yuma shɛm maa zaa n tiɛha n kpaŋ a maŋ kpaŋ kamani bɛ mi ni yɛn niŋ a shɛm Naawuni zuɣu N tɛha na bi a ni dirɛba nim maa zaa a kpee na ka bi ni. Di zuɣu Naawuni zuɣu a gbubi ma viɛnyɛla pam. Di zuɣu mi ka aliheri shɛli bee m bi mi aliheri shɛli ni yɛn niŋ a. Di zuɣu a ni yɛn yi shɛli ni dee ni mɛri la. Di zuɣu m bɔri ma n dee yi naai li. Yɛn yi naai li, n nyɛla ŋun yɛn zaŋ lala dee yili maa zaŋ dee n zaŋ pala alikauli ka di leegi a yili ka a kahi a dee A binshɛɣu nɛma paɣaba ni a bihi ti kuli ti deei nti kpe din ni. Naawuni zuɣu. To kpaŋ maa mini pam. Naawuni zuɣu n wum nyaɣisim pam. N tɛha n kuli zaŋdi ma duhiri ma hali ni zuŋɔ m bi mi ni di ni yɛn niŋ a shɛm ka n suhu paligi. Shee ka n kuli zaŋ yili maa zaŋ deei n zaŋ ti a ka n suhu naan maagi. Di gbana zaa Naawuni gaafara yili maa kuli yɛn nyɛla nyin dini. To Naawuni niŋ tiri ka n nyɛla ŋun yɛn pali lala alikauli maa. Naawuni zuɣu ka chɛ oi. Naawuni ni sɔŋ ti. Hey, nyini zaŋ dodoli maa bahi. Zaŋli bahi a kpe duu maa ni yɛli zaŋli bahi n ŋɔya a kana ni a ti yooi duu maa ka kpe ŋɔ maa a ni mali bia maa kani maa na a bi yo ni a hayi n beni ni bɔhi maa yaa a ni laɣi yi ti laɣi bia a chɛri ka bia maa baŋ ni a hayi mi beni n daam di maa lan tu ni a lan chɛ ka bia maa baŋ Ni a hayi bɛ maa ni yuun yinga samli n-doya ni a na bi yoli n-daŋ n-yi n-lan bala. You no go fit. Hey, hey, hey. Yeah, man, Kamalana, Nkoya Lambango, Nkoya Lambango, be. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah, man, Jerugo, Mabia, man, Jerugo, man, Jerugo, yala, man, Jerugo, Mabia, man, Jerugo, man, Jerugo, yala, man, Jerugo, Mabia, man, Jerugo. Bilichin tumi ka yɛla ti paagi nyama ka malila kari n bi biri zamba zuɣu n duma ku chɛ ka n chirigi biɛri ninsal nim so yubu yiri ya niŋda dunia naa ku biɛni ʒim kuli biɛla puli ni amaa ka di chɛli ka tirila mari ni ya yɛn yɛli ti yaɣaba jɛma ni yɛli ni malila nyɔri. A niŋdi ma kaman zaŋfo, yi nyɛ nyini nyama a ni deei. A niŋdi ma kaman zaŋshini, yi nyɛ nyini nyama a ni deei. O niŋdila ma ni ka n zaŋfo, o niŋdila ma ni ka n zaŋshini, o niŋdila ma ni ka n zaŋfo, mi di di nyɛ ŋuna nyɛ ŋun a ni deei. Jintɔriba ti bi guuri chu, ti zaɣ yino kam ti malila duu. A yan ka duu ka foori chu, one plus one equals to two. A yɛli yi rangu pa two, yɛrimi zaa ka deeri mix. Mr. DJ roll the dicks, ŋun lee nya ka guuri beat. DJ Oja. Ha! Bow to the lay. Ban kpahim ban suɣiri saɣiya. Nyama. Ti yɛn kambɔŋ bi shorty. Daybreak Africa, welcome to Yetatula. Aili ada gogo 9 past 10. On the dot. Pikuli ba bongne kawum the puzi. Radio. With the point thousand hundred on your radio. Asaruga, yama ni mo ka yama, ai ba ai ba wo be tuma, eh? Ye wo e yi la wo pie ta ka de, ka do le. Awumia. Nje na gba sabe, nje na gba eh ta yo, nje na gba sampal. Hal hal yo na gba nje na gba. Wo ko ka ku wo na gba tuma. Jintɔriba bowling bala yɛlɛma tamalana. Oh no. Jintɔriba bowling bala yɛlɛma tamalana. Oh no no. Jargu mawumya eh. Ooh yeah. eh. Jargu mawumya eh. Jargu baka tuwari kulara. Ah. Jargu baka tuwari kulara. Oh. Jargu baka tuwari kulara. Ah. Ashela baba gbaru wambu. Obto babu, ashela babu baru wambu jarba wumya. eh. From the north side of GH, I introduce to you Bow to the lead, Yellowman Chamalana, featuring Sly D of Nanima, DJ Oja. I do it for real niggas. I rap my city, I rap the north siders. I'm about victory. Abang na jama to ninjam ka chama dama to menjeri no go fit stay one room. Nibli ayala ni nyama anti kuma dama to menjeri no go fit stay one room. Ataba bi di wahala pam ka nyin ku bɔr na zaŋ li diɛm to chɛli ma nyam di wuhima gama to yurili nyama di pa jinjam a yi baŋ na jama yin chɛm ka chɛma di yo man biri ka niriba nyama yurili n umaaga a jɛmdi bia ŋɔ ŋuna o naaga ŋun deei ni gbaaga ka a bi kui a mi ku nyɛ ŋun yɛn faaga bin kumda zuɣulana bin namlana o yɛla di yaɣaya. Hey, PJ baby, Mchow. Stupid fellas. Anto bali ngoma kwalabo, Jintwale ba mini komi mugu. Anto bali ngoma kwalabo. Hey, hey, hey. Mchow, jintwale bambala, ndo di chabu wumle. Oh, biya wumle dendam. Zamba nim ŋɔ i yɛli wula yo. Wetin man no see before, bawli kan fito yalle. Na poro mal mamolo, nlaŋ zama bɔrla salo. Ndo mo ya chisma mpo ka bela yam pirfebu. Ando na wara ko la tuma sole hita ma chande. Merka chansu yesse kadi bala nya marin jande. Wara yukul pa ka bu kushin ba sole sasi. Mandara sango ba se kashab tahla kuto toksi. Ko dam la kasu gum kasatin yalan yake. Sin ma ban ngala yasin kashab tahla na ban yete. Banam ngala yasin kanyun ku bon ngin nati. So la na won ka pati kana ga tamam batale. Ya varsva. Peut-être tu nyama so ku fai so me fai. Nyama mangeta man awo. Emir hype. Allah jere. Ande yalla to ma mirka fosi Chabi bang na kuto del ma mirka fosi Rap diti zankan kan nguna bidan kun kona laba rap nun kurba saba rap zankana kan ta tiyar bacci ni mando karfa jinjama ai fula arap na zanga laba shinkuna zuwale da kunkuna zone fiba pimpina fans ma yare na banga kene tuma alligator to mo zorla na kwanda sa kwa da bazor la dadi opanka da malban silala kamala ba jamda. Kula zuma bɛ chaŋ ti. Chɛlima wula ka n va. A chama a bɛ chaŋ ti n je miri mana ka mina pun mana. Eh ka nyaaya ka n va din nyaaya di lan pɔhim. bɔri a shɛli nɔŋ ni. Eh? Ka nyin ka bɔhiri ma? Mama n kuma su. Oh, a nyɛ ŋun ka a ma kura suli. Kuli nyɛ a ka a ma kura suli. Yaɣima yɔŋ n kpɛri nɔŋ ni. Yaɣa je bɔri bia ni o tim ka a yina ti n ʒi sambani. A yɛn ni a chaŋ tuma ni, a nyɛ a kɔrim fɔhili ni a yɛm bimbiɛri m-baŋ li. Ka zaŋ a kɔrim fɔhili ni a fambili n-tim bɛ nyɛvili, ka baŋ a ni yɛn niŋ o daariziki shɛm. Ban yurilim daa nyɛli. To ni bɔri ni yɛla shɛm, a ni a daa yurimi, a daa bi yura. Di zuɣu m-bɔŋɔ ni m baŋsi a ka a baŋ ni n ni kana ŋɔ maa, mani, man mali m bali yɛli kuli. To amaa daba ata sunsuuni bɛ mali a gba zaa kuli. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn di a nyɛvili ni ku shɛli zaa N daa kana shɛm bala. Oh. Oh. Ninsalinima nini kuuya ŋɔ ashee daadam ni tooi tum o kpee tuuta ka di zuɣu chɛ ka o nyɛ ninsal ka pa daadam. Oh. So n niŋ soori pam ni a yɛltɔɣa maa. To amaa din lee muɣisi ma. N dee sɔhi a mi ka a taɣi a biɛhigu. N di bɔrimi ni kaman ka a niŋ chani ka a kuli leei gentleman. Bimbo n-nyɛ gentleman? Kaman n di ku bɔrimi ni a yu dressing shɛli ni a ni be ŋɔ maa ka suugi a zabiri maa ka a di ku mali a niŋ viɛnyɛla. Ma ni bɔri ni m be shɛm m-bɔŋɔ maa. Pahi suɣulo ka zo Naawuni yurilim shɛli ni mali tiri a la zuɣu. Ni a gba ni zaŋ yurilim shɛli doli ma la zuɣu. N mi ni a yurilim la zuɣu. Sister. Auntie, sister. Ka ba shi kenan. A loori saɣam ka n niŋ No. Eh. Wow. Aluma mi niŋ nice o. Ka so ka a guli o. Eh. Boyfriend ba. A boyfriend. My sister now, I'm really young for some. Now, I don't know when you're asking. N je yɛltɔɣa waɣila pam to a ŋun nyɛla yen boyfriend ka n ʒini dini maa. A boyfriend? Man ku nyɛ man gbɔŋ a nyɛla boyfriend. Ai, n tɛha bi mi ni yɛri so maa yo. Ŋuni ŋuni? Jaa ti niŋ bɔrimi ni a ka alaafee. Man je vuri di chɛ ka o kana ti paagi a kpɛhi o. Ŋuni? N paagi o. A chɛ ka o kana ti paagi a kpɛhi o. Waa ba n gba yuya ŋɔ. Tɔ. Tiŋ bia nyɛ ma yi ŋɔ ka Ah, sani tɔ. nyɛ ma. A mi bɔri yɛltɔɣa. A diɛmdi o kana ti gbaagi a kpɛhi a ni wum nyaɣisim. Ai di shihiri ma wula. Epo niri m-bala. M bi mi shɛli polo din niri m-bala. Man ku zala kpɛŋ ŋɔ ka o garita. So ka o ŋmaligi zani na, man tɛhila binshɛɣu gba ka o ti kana ti niŋdi shɛm. Ka a loori maa ba? Ma dini ʒe a nyaaŋa maa, a bi lan baŋ li. A dini maa ni yaa mooi maa chɛ ka a. Ka ka bɛ maani? Ka bo ka a gbubila? Oh, maa nɛma maa dabi ka n chaŋ maa n kpɛla boutique shɛli ni n ti na nyɛ ŋɔ maa so ka yɛli yɛn taɣi shɛli polo n ti nyɛ shɛŋa pahi n chanimi ka wum loori maa ni vuri vuri shɛli ka n yɛli chɛ ka n kana ka bi ti na maa ni kɔɔla maa gba n yɛla. Ya, amaa niŋ nimmɔhi o. Okay. Luŋa ti zani ma bo, ti yuli naa ka a muvi ka muvi. Hey! Abisha! Tajuddin! Oh! Abisha, Abisha. Oh, kasa. I'm not fine. Na ka gba niŋ fine, mali niŋ puɣisi fine niŋbu gba. Hey! Ah, ah. Ka di be wula? Ka bi leei ni. Rabi na chaŋla silimiintiŋa. So I believe in shiri chana. Ka a ti chana shɛm ŋɔ? Ai, kai. Bayiri daa bi chaŋ a daa naan ku nya ma. M believe ya ŋuna a ni chana shɛm maa di na niŋla ma lahiʒiba. Ai, ka wula fiila ni ka a lahi diri shɛm maa? Ʒini maa, ʒini maa. Ah, bo fiila ka a lahi diri shɛm maa? Because man ni nya ka a ti lan bɔhiri ma bɔhi shɛŋa ŋɔ maa, di na ku niŋla man lahiʒibisi. Naawuni zuɣu man ni kpɛna ka ni di expected ni a niŋ binyɛr shɛŋa ka a bi tooi niŋ, di na ku niŋla man lahiʒibisi. Eh? Kaman wula binyɛr shɛŋa? Ka ba mina zaŋ kpa mina polo. Eh, bo. A ba a bi yɛla binshɛɣu. Ai, o bi yɛli ma binshɛɣu. Wula? Bi bi fara ti niŋ bi yɛli ma yɛli ma. Eh, bumbo. Man ni bɔhiri a bɔhi shɛŋa ka a bi garigiri ŋɔ. A nya ma ni kuna kuli shɛli ŋɔ maa, man mini a amiliya zuɣu n-tahi ma na ŋɔ maa, di kuni ka man kuna ŋɔ maa. What? M mini a daamiliya? Eh. Eh, a mini o daamiliya zuɣu ka o kuna maa. Dad, kaman wula? Taj. Amaraba. Oi, ngwenya. Antire. Zinwa, zinwa, zinwa. Oi. M ba, man ŋuna man ku be n-wum o. Man ku be n-wum. Man be n-wum. Kaman mina daamiriya zuɣu ka a kuna. Wula ka a niŋdi shɛm ŋɔ? Ka mina daamiliya zuɣu ka n kuna. So a bɔri ni a yɛli ma ni kamani ti ni daa kuli be shikuru n-diɛmdi tab shɛm maa kamani n suhi bee n yurilim di daa ka a suhu ni. A yurilim? Ma mina daa nyɛla brother and sister. Aba, taɣin shɛli. In secondary school maa, ma kan classmate n-daa nyɛ a. Ma bi doli lala. Ti ku mali lala niriba ʒiya ŋɔ ka di ku nyɛla bɛ zaa daa ku laɣimmi be class Ai, kai school life ka ti daa leaviri maa. So di zaŋ dimbɔŋɔ din yɛltɔɣa kana ti kpɛra. Tajudeen, di chɛ ka di muɣis a, a ba bi ŋmaai ʒiri. A wumya? Amisha, n daa bi yɛl a ni a mali zaashee. Taj, chɛ ka a so ʒiya. Mini a ba daa pun gbaai li zuɣu nyɛ din na kana shɛm. Alhaji, alaafee ka n boli a kpɛŋɔ. Ya alaafee ka n boli a maa. Tɛha ni boli a n bolimi ni ti gbahi shaawara. Di zuɣu ka n boli a ka ti paɣa gba zaa di ʒiya. Pali m-bala. Di zuɣu ka n boli a ka bo ʒishee kpɛŋɔ maa ni ti ʒini n-gbaai lala shaawara maa. Tɔ! Yɛlimaŋli Binwolli shɛli ka n nyɛ a yɛn dundɔŋ maa ni. Yɛlimaŋli ka binwolli maa ka di niŋ nyaɣisim pam. N viɛli ti ma ni n zaŋ li kuli ka dibu nti bo dibu ti li yɛn dundɔŋ maa ni. Tɔ! N tɛha mi ni bɔri binwolli maa ka m maŋmaŋ dibu zuɣu ka m bɔri lala binwolli ŋɔ maa. M bɔri li mi ni n zaŋ ti n dapala. Yɛla n dapala ŋun be silimiin tiŋ ŋun kam bɔri binwolli maa ni n zaŋ ti. Tɔ! N yɛrila m biɛhi ŋun daa kani maa o dapali ka silimiin tiŋ. Yɛlimaŋli mi a mi o ni ʒiya maa pumpɔŋɔ ka bia na yi o, o niŋ balaŋga. Saɣi ni o mali paɣa. Yɛlimaŋli o paɣa bobiri ʒɛla lala m biɛli maa zuɣu, m biɛli maa mi lan ʒɛla maŋ ŋun ʒiya ŋɔ. M bi bɔri ni ti chaŋ ti kpe daŋ shɛli ni bee m bi bɔri ni n chaŋ ti zaŋ ti kpuɣi bi so na n-zaŋ chaŋ ti ti dapali maa ka o ti niŋdi o fitiina. Yɛlimaŋli Dagbaŋ kpamba mi n-yɛli ni so simli din viɛla di nyaɣisi ka di daŋ. Di zuɣu ka m bɔra ni n kpe a daŋ maa ni nti piigi a bia maa n-zaŋ o ti n dapali maa ka ti zo simli maa ka di shiri lɛbi daŋ. A wum alahiʒi? Di zuɣu ka n dii bɔri a na ni n ti piigi n sɔŋ a ka ti nya ti yɛn gbaai li shɛm. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di niŋ nyaɣisim pam ka viɛli pam n-zaŋ ti domi a yi kana ti lihi a yi ni binwoli shɛli ka a nya n-nya nindɔŋ ni n yiŋa mi ni n ka binwolli n ka tia n yiŋa balee binwolli Bihi mi ŋmɛri bi ŋaha ni a ni niŋ ni niŋ shɛm a ni baŋ ni baŋ li di zuɣu a mi shɛli ka a yɛli maa hali a di bi tɛhi lala di di simsi ni hankali di ku tima ni kamani n zaŋ a mi shɛli niŋ alikauli ka a zaŋ di a gba ku zaŋ o niŋ a ni bɔri ni a niŋ shɛm Bia maa mi ti zaa bia n-nyɛ o di zuɣu ŋuna ka yi tɔɣisi je domi Dagbaŋ mi yɛli ni zo simli din viɛla din ka a di ku yɛli maa simli din viɛla din tooi lɛbi daŋ ŋɔ maa dini n-tuɣiri daŋ din tooi che ka zo simli lɛbi daŋ bee ka lala to di zuɣu ŋɔ di ŋuna yɛltɔɣa bihi n-nyɛ li madam bee wula ka a nya ti yɛltɔɣa maa. Zo di niŋ la din nyaɣisi pam, di niŋ viɛnyɛliŋga, bɛ mi mi a halli ka a gba mi a halli. To di zuɣu paɣaba mini ŋuna ti ku yɛri ka o fo n-ʒiya ŋɔ maa, paɣaba ban mali baŋsim pam silimiinsi ni paɣaba nyɛ tuuli. Raj, yɛlimaŋli n tiɛhi lala yɛltɔɣa maa di di fala n zuɣu ni. Ŋuni n-to ma ka yɛli ma a daŋ ŋɔ ya. Ma woi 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 n yɛn labi bia. Ma a yɛli shɛm maa di piɛli pam. Di piɛli ni bɔ alahichi. O luɣ kam ku yiɣisiri kanna ti ka o yiɣisi ka ti kana. Ya bi niŋdi a ninni. Ma ma di yɛn nyɛ. Ma binshɛɣu din do a ninni ŋuna. Zuɣu kam ku yi o kam na yi ti yɛn nyɛ naa mi awa lefe ni yam ka ti yɛn ka lefe ni yaba oi koya ka paɣa Zuɣu din daa kana shɛm m-bala. A gba a yi bi di zuɣu a mi shɛm, a yi dani m-bala ka a da gɔrili m-bala. Man ŋuna m-baa man ku be n-wum. Hey, Siri. Di shima, di shima, wula. Dara man be n-wum hoo. Man be n-wum man ka zaashee luɣ shɛli polo, a gba pun mi n gba zaa a ni mali binshɛɣu. Man ku tooi wum. Kom Naawuni. Wula, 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 wula di shihima. Okay, n wumya ku shɛha. Di ʒini kpe, di ʒini kpe, di ʒini kpe. M ba man ŋuna man ku be n-wum n daa pun yɛra ni m mali binshɛɣu. Wula! shɛm maa. Suɣulo yi beni. Ah, Taj, wula suhi maa zaa a ni sa chaŋ a paɣa maa yɛn kana a bi yɛli ma shɛli a ku beni mi mali a maŋ wolisiri ginda wula a ni sa chaŋ maa problem boli still beni. Ba, wula ka a lan bɔri ni n yɛla ni vi shɛli ni di ŋɔ maa? Eh? Wula ka a daa yɛli? Amaa a daa yɛli ma ni n chɛli yɛlli kam zaa ha ka kuna, nyini pun naai yɛlli kam. Ka n sa ti chaŋ o yiŋa ka o ti bia maa o ni sa diri ma fiila shɛŋa maa naan zuɣu di sa biigi n suhu pam. Eh? Man ŋɔ ni ŋɔ ni ŋɔ maa zaa ha ka di daa ŋmanila n daa nyami ka yɛri ni a chɛ ka m boli a silimiinbila maa ka a mi zaya ni a yɛn bi saɣi ni silimiingi ʒim gabi ti zuliya ni. Eh? Ai, ka n ti chaŋ ka o ti nyɛri ma lala pɔhim pina ŋɔ maa, moo ai. Naan zuɣu n bɔyi ya pam. Eh, man ni tooi yɛli ni a ni sa chaŋ maa ka o ti niŋ niŋdi shɛli maa di pa shɛli m pahila o sa golisiriba niŋdi a maa. A mi bia maa ka ŋun su o maa, bɛ su o mi ka o beni. A mi ni pun yɛn bo paɣa, a bɔrila paɣa maa ban su o sani. Di zuɣu m mi mini o ba ti pun gbaala yɛtɔɣa maa zaaha ti naagi ka naan boli a ka a labi niŋ a kuna ŋɔ maa. Di zuɣu nyin ni chaŋ ka o ti yaai yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, lala n-di pun nyɛ li, paɣa mini doo bɔbu shee nyɛla golisigu kpɛri di puuni, o golisiri bi niŋda di tɛhiri ni o jaami bee o bi bɔrila a mini o biɛhigu. N zuɣu ni mali shɛli ni n taai kpe shɛli din sa neeri o n sa n-chaŋ yili maa ni ka m mini o ba maa ti ʒini ka ti gbaai Di yi tu bee di yi nyɛla a yɛn niŋla bia maa amiliya ka yi labi tiŋ maa ni ka a niŋ o ka yi labi. Di mi yi nyɛla di tumi ni ti bola so yiŋ ŋɔ ka a lo o amiliya ka yi labi tiŋ maa ni ka ti bo o ka a lo o ka yi labi tiŋ maa ni. To amaa m mi ni bia maa ŋun ka a yɛn niŋ amiliya ka yi labi tiŋ maa ni ɛɛ bɛ a suhu bi gbaagi o mi. Haba. A ni yɛli shɛm maa di viɛla m ba. Domin ni yɛri maa n tabi maa n yɛrila ban be silimiin tiŋ maa mini ban be nimaani maa bɛ zaaha bɛ ku pala nina lihiri maa ni bɛ nya ni yɛn zaŋ Dagbaŋ paɣa maa paana nimaani shɛm. A mi mi yi labila ka ka o bi doli ba chaŋ a mi bɛn boli ma ʒirila na. Di zuɣu m ba a ku kpaŋla a maŋa n kpe di ni ni viɛnyɛliŋga ka n ʒi lala m paɣa maa zaŋ chaŋ nimaani. Shee biɛɣu maa sani. To amaa bia maa ŋuna ŋun pun nyɛla a paɣa di mi mi ka chɛ maa niŋla binshɛɣu kam ka ʒiya ŋɔ amiliya maa lɔbu n pala zuɣu dee sa chaŋ ti nyo n sa kunna ni ʒi resource viɛlli n bala di zuɣu chɛ ka a suhu doya nyin dee ni yihi yɛli ni a suhu gbaagi o maa ŋuna a ka problem. Zuŋɔ ku paai daba ayi, a bi kana kpe, ya polo ka a chaŋ? Sweetie, ka daba ayi n-na bala ka a bi nya ma maa, ka di di nyɛla so niŋ ma maa amiliya ŋɔ. Hey! Mira ka a zaŋ lala tɛha niŋ a suhu ni. So n-lan kani n-yɛn niŋ amiliya ka di pa ni mani. To hal so yi niŋ amiliya, n yɛn dila di lan nyɛvili ni ŋunkam sɔŋ ka amiliya maa lu. Sweetie, n ku saɣi ka so niŋ ma amiliya ka chɛ a, amaa n di bɔri ni n suhi a ni a di chɛ ka a ninvuɣ kuli ka di yirina a noli ni. N gba yi bi chɛ ka a niŋ ma amiliya gba, n nyɛvili ku ti tooni. Di zuɣu paɣa n suhiri di chɛ ka ninsal kubu ka di yirina a noli ni. Tuumbo ni a milimi zali. Dahin shɛli kam bɛ yi ti wum ni a niŋ amiliya, ka di pa ni man niŋ amiliya. A ku lahi nya ma ka a nya ma shɛm ŋɔ. A zuɣu ka salo nya ma ka nya ninvuɣ suŋ. To yi ti bi niŋ amiliya, bɛ lahi nya ma ka nya ninvuɣ yɛriga. Ka lala m-bala. Honorable. Ti dawa yi. Na. Oi. No, ya nyɛ kpɛna. Alima eh ma ya tumla di gala. Lala. Biɛɣu ku neei maa kaman yiɣisi chaŋ kpɛha maa. Man chaŋ mi ti paaki ka naan ti kpe ka ti pali bɛ. Na ma a mi binshɛɣu din deei din chɛ ka n labi kpɛ maa na amiliya maa zuɣu mi ka n deei n labi kpɛ maa na dama ninvuɣ so do so m-be n kanna nimaani n-ti muɣisiri ma domi o ni muɣisiri ma maa bia maa mi zuɣu ka o muɣisiri ma Yi bi labina kpe ŋɔ, a ni ŋɔ maa amiliya maa ku be di ku niŋ tabata. Yili maa mi n pun malila nia ni n zaŋ li n-ti n tuzo paɣa. Ɛhɛn, to di zuɣu ka n daa kuli yɛli a yɛli a yi ti bɔri ma di yi pala a pala kpe na, a ku be a ku gbaai la. Ɛɛh, yɛlimaŋli lala n zuŋɔ maa bɛ yi o yɛltɔɣa pam. Mi na kuli bi baŋ ninvuɣ so ŋun bala. To, to amaa ka o zuɣu ni tahi ma na. Ɛɛh, n dapali maa o daa kana kpe. O mi ni daa kana kpe ŋɔ maa ka daa labina yiŋa nti diri ma fiila shɛŋa maa, n daa bi understand o fiila maa. Lala fiila maa mi n-chɛ ka n kana ŋɔ maa. Lala yɛlimaŋli o ni daa kana ti diri ma fiila maa shɛm maa, di daa ŋmanila kaman paɣa maa suhu m-bi gbaagi o laasabu. To, o ni daa di ma lala fiila maa yɛlimaŋli daa muɣisi ma pam. Di zuɣu n yɛli biɛɣu maa leeya ka yɛn niŋ o di tuya ni n kana ka ti baŋ ti yɛn gbaai shɛm. Ka shɛba bi sula bɛ niŋ kunkɔna ka o diɛmdi li maa. Di zuɣu ni kana hali m mini o di yɛn kana gba ka yɛn niŋ o ku ʒiya ka n kana di nyɛ shɛli kam ni kana ni zaŋ lahabali shɛli din viɛli zaŋ ti o. A ŋɔ ŋuna m bi woori a noli maa mi bihi yɛltɔɣa di be di ko ka chɛ ma mini a yɛltɔɣa. N gba lahi ʒiri. Ma mini a ni be shɛm maa ŋuna maa mi ni tinim ni ku bɔrila shɛli niŋ Naawuni gaafara dini yɛn niŋ. Di pa Naawuni maŋmaŋ yiɣisi li. Binshɛɣu ku tooi yiɣisi. Man mini a vi dibo ka ti sunsuni. Di zuɣu ban niŋ wula bɛ niŋ wula zaaha, ai din bi nyɛ tinima. Ti daalikauli kuli nyɛla ti daalikauli. Kaman pun yɛli li shɛm, ni bɛ sula bia mini kunkona ka o niŋ wula. To di zuɣu ti ni kuli ʒiya ni amiliya maa nyɛla din yɛn lu ŋɔ maa, di nyɛla din yɛn lu. Di mi yɛn yila a sani a ni bɔri li shɛm. Di zuɣu n yi ku gbaai li shɛm, man yuun la nyini. Binshɛɣu kam bela a sani. Zuɣu ni kana ka di ti nyɛ shɛm maa, ku tu ni ti gbaai li tulim tulim. Dama saha ŋɔ maa, saha maa lan kani. A ni o kura maa. N di bi zaɣisi zaŋ chaŋ a tani bee alahichi, tɔ ka lapali maa di labisi n ti ma. Zuɣu ni kana ŋɔ maa, n ni bom ni ti baŋ, m mi bom ni o ti yɛn labi ka di nyɛla kaman o mini paɣ maa yɛn labi ka o ʒi paɣ maa ka bɛ chaŋ. Tɔ zuɣu ni kana ŋɔ, m bom ni ti baŋ ti yɛn gbaai shɛm n-nyɛ dabisili shɛli ti yɛn lo amiliya maa. Pɔi ka lala dabisili maa na ka bɛ tooi chani ka ʒiri tabi chana. Zuɣu ka ku kana ŋɔ maa. Ah, ŋɔ ŋɔ yaa, eh, binshɛɣu kam zaa, man kuli wumla ni ni yi zali dabisi shɛli ni yɛn tum tuma. To di zuɣu man ni ku nyɛ shɛm ni n ni ku gbaai dabisi shɛli ni a bɔri a paɣa, a paɣa nyɛla a paɣa. Di zuɣu a ni ku yɛli shɛm, man gba zaa niŋdi a maraaba. Di viɛla. Di zuɣu man ni kuli nyɛli shɛm, a zaŋ o lu alahichi biɛɣuni alizini ŋɔ maa ni sabi ka o soya maa zali. Alahiri ka amiliya maa lu. A tani maa, soli yi beni bɛ ni tooi yiɣisi. Soli mi yi kana a tani maa, a zaŋ chaŋ alahichi maa n tooi yiɣi. Dama Dagbaŋ kpamba ŋahibu ŋahiya ni ka yaa nyɛ ti zuɣu miligi. Yaa ŋun ni beni ŋɔ, hali zuŋɔ ka ti di bɔri ni ti lu amiliya maa ti naan ku. A ni ku yɛli shɛŋa ŋuna, m paɣiya, m paɣiya, man gba tam di zuɣu n-niŋdi a maraaba. Naawuni ʒili m ba, Naawuni ʒili m ba, Naawuni ʒili m ba, Naawuni yi ʒili ba ŋun tim ba zuliya. Domi amiliya ŋuna, Naawuni zuɣu ban lee ku karim hutuba zuŋɔ gba ka a ku bɔri a ni tooi zaŋ a paɣa yiɣi. Ɛhɛn, domi ti ku tooi m pirim Amiliya ni ti niŋ nyaɣinyaɣi ti kpe bɔni maa ka di zuɣu ti chɛ ka o yiɣisibu ka di gbirim. Di zuɣu amiliya ŋun kuli nyɛla hutuba. To zuɣu bɛ ku karim hutuba gba ka a yɛn niŋ a bɔrila a paɣa gba. Di lahi ka yɛltɔɣa shɛli. Man mini a ni kuli yɛli shɛm maa ti taba maa di ni nyɛ yɛda maa. Man taa ka a mi niŋ wula ka a di to so yi bi di shɛhira Naawuni diya bee ka lala to zuɣu a ni yɛli shɛm maa n paɣiya o nari o nari n paɣiya n paɣiya n paɣiya ami ami n ku tooi n piri maa zaniya ka bi nyɛ nasara zuɣu o nari ŋɔ maa ni ku gbaai a bali ŋɔ Ni paai ti ʒirila kom maa zuɣu. N mi jaali Ba daa larigi ma. Eh, ai maa mi pɔli. Waɣali nina zaa fali. Naawuni jɛli. Ni ti kanna. Ni larigi bu la. Naawuni gba fali. Yini mi yɛn sɔŋ ma ka larigi ba. Insha Allah. Insha Allah. Ma jɛli na jɛ suli. Hamisha. Hamisha. Namba. Hamisa, yɛn bɔhi a la bɔhima ka a labisi ma. Daliri dini n-lee che ka a zaɣisi ni a ku saɣi ka Taaj niŋ a amiliya? Hamisha. Bee a mila so? Ka a lan ʒiya ŋɔ, yaa a mila so yɛla? Eh? Hamisha, a yɛli ni bo a mila so yɛla? To hali a yi mi so yɛla ka man yɛtɔɣa ka a yɛn yiɣisi. Ka yɛn dini zali. To pumpɔŋɔ a yɛn naan mila so yɛla, to wuhi ma lala niri maa. M ba, n jɛmdi n yɛla ka di dam n suhu. N yɛli ma ka di dam n suhu mi n-nyɛ wula? Nyin lee baŋ ni lala niri maa o ni tooi tiri a suhudoo ka chɛ ka a suhu piɛla saha shɛlikam. A mi ka m bɔri a suhudoo yɛtɔɣa pam, ka lan bɔri a suhupiɛlli n-gari man maŋmaŋ ni ʒiya ŋɔ m-mali suhupiɛlli. Di zuɣu lala niri maa a ni ni tɔg o ka a nya o ninvuɣ o ni salisili ka di viɛli viɛnyɛliŋga, di tu ni a wuhi ma ninvuɣ so ŋun bala. Eh? Karim. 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 Ka Karim so ŋun daa kpɛna ti bu ma la, ka ŋun ku booni so Karim bi yɛrigi maa. La ilaha illallah. Huwa. Bia la yɛn chaɣ n naba nyili sɔŋ ni. Nyama man ni ʒiya ŋɔ hal ka Naawuni zuɣu man bi niŋ sooja yɛda dunia ŋɔ hal ni chiyaama. A wum Dagbamba ni ŋmɛri bɛ ŋahili maa ni sooja kurili ku lɔɣi baariji. Di zuɣu a ni yɛli ni a ni bɔri yɛtɔɣa bɔri shɛli ŋɔ maa, m pala ŋun yɛn deei li dahinshɛli kam ku mali wara. N tuhi m-baɣa. Naa, a gɔri ma. Naa, m baɣa n-ku kamani n ti puhi a. Tɔ, n saɣiya. M baɣa ka yɛn yɛn timla sandaani na. Din kam niŋ maa. M baɣa, ʒilinsi n-nyɛ li. Ka n lee bɔri ni n yɛl a, Amisha, ŋuni n-kpalim nyɛvili. Amisha, ŋuni n-kpalim ʒiri ma. O zuɣu ka n kpe n tab ni. O zuɣu ka bɛ boli ma ninvuɣ maŋli, ka n dee n suhi a, ka zo Naawuni ka niŋ Amisha n-ti ma ka n niŋ o amiliya. Yɛltɔɣa maa viɛla. Tɔɣ suŋ paai ka a yɛli ma, Tɔ amaa n ni lee bɔri ni n zaŋ shɛli ti a. Hamisha, o malila zaashee. Karim! Yoo malila yidana. Baba, Amisha ku tooi mali yidana. So ku tooi niŋ Amisha amiliya di pa ni mani. Di la vuhigu n-kani ni tooi niŋ Amisha amiliya. To hali so yi tilim ni o niŋ Amisha amiliya, di ŋɔ di lan naɣ kɔhirila o nyɛvili. Amisha nyɛ n nyɛvili. Amisha ŋun kpalim ʒiri ma. Bihim yɛtɔɣa maa zuɣu m-baba, ka mali a yɛtɔɣa maa niŋ. Kash! Amisha ku tooi niŋ amiliya. Lala nir kani. Baba, lihim a yɛtɔɣa maa puuni. Teem ni m pun yɛl a mi, Amisha, yaa zom Naawuni. Ŋuni n-chɛ ka n leei ninvuɣ maŋli. Di pa mani so ku to niŋ a mi shɛm ya. To so ŋun mi ti ni o niŋ a mi shɛm ya, niŋ di lan kɔhirila o nyɛvili maa. Karen. Karim. Yaa yima. Karim yaa yima. Yima. Hamisha, wula ka n di pun yɛla? Mba. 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 Karim. Ka bo ka a lan bɔra? Amisha, n ŋɔ ka yɛn bɔhi ma. Nyin lee zaɣisiri ma bee a ba n-zaɣisiri ma maa? Ka a ti bɔhiri ma bɔhigu shɛli a ni bɔhi ma ŋɔ. Nyin ka m bɔra, shee ka mi n-nya a. Shee ka a lɛbi m paɣa. Karim, M bi zaɣisira, m ba n-zaɣisira. M mi ku tooi zaɣisi m ba noli. M mi ku tooi yiɣisi m ba zaligu. M ba ni bɔri shɛli, n ku tooi yɛli ni n chɛ li. Karim. Pahi n suhu. Naa ni yihi n tatibu polo. Kai! Naa ku tooi yihi a tatibu polo maa. A tatibu ku lahi tooi beni. N go n-yu dunia pam ka bi nya a tatibu. Di niŋ tom pam ti ma n lahi nya a tatibu. Amisha, shee ka n niŋ a amiliya, shee ka m bo a, shee ka a lɛbi m paɣa. To a mi yi zaɣisi, to yɛn tahimi lahibali ka a mini n dɔɣi. To ninvuɣ so ŋun yɛn bɔ a n-leb o daamiliya maa, ti nya m min o ŋun nyɛvili waɣa ni mali luɣ shɛli chaŋ maa. Karim. Karim yinya. Karim yinya. ti ma. So n di bɔri ni n yɛli ka a ka bɔri uncle ni o paati. O namba maa n-nyɛ dini? Zero. Zero. 2, 4, 4, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 1, 1, 8, 8, 2, 0. 0. Zaka. Hello? Hello, uncle. Gosh. Uncle. Wula. Uncle, n nyɛla bɛ niŋ Aunty Amisha amiliya n-zaŋ o niŋ loori ni chani. Ya polo! Filling point shee maa ka n nya o. Uncle niŋ yomyom niŋ yomyom bye bye. Nyini a lee gbuba. Hajj! السلام عليكم عملت سلامة اوي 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 مرحبا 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 زين الحاج Honorable. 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 Nah. Oi, ko cɛ min ya. Oi, afa, a bɛ ʒini ko bɛni. Oi, waɣiri maa. Oi, o bi ʒiina. Oi, yin ni nyɛ kpamma maa ya ku chana ka di ka mali ban di ban lihiri yi zuɣu. N gba yi daa yi daa nyɛ laa tima gba shee ti ŋun daa muɣisi ma ti paai shɛli ŋɔ ma di laa naan bali n zuɣu. Shee che ŋun bala ka a ti zaŋ o yɛla bu maa pam la. Viɛla. Oi. Karim. Karim ya. Karim ya. Karim. Karim ya. Karim ya. Karim Karim. Karim ya. Oi. Ango. Ni so so pe. Gbogbo ya sọ̀rọ̀. To, Alhaji. To, alaafee ka ti kpɛha maa ni. Yɛlimaŋli n di yɛli ni ango na ku tabi yuŋ ŋɔ ka bi vuhi jɛlinsi daba ayi. To, yuŋ maa mi ka o sa yɛlima ni o niriba maa call o yuŋ maa yɛl o ni o ni kani maa tuma maa ni pa chani shɛm di bi lahi chani viɛnyɛla kamani o ni daa beni ka di chani shɛm maa. Di zuɣu di tuya ni o labina ti kpuɣi tuma maa viɛnyɛliŋga ka di chana. To ka o sayi ni din kana shɛm maa di tuya ni o yiɣisi zuŋɔ. A nyɛla bɔ? Di saha ka ya yɛli zuŋɔ maa din kana ti pɔha ka lan chɛbisa ka bɛ kuli mali shili n-chaŋ airport. Dama ni ʒɛmi alaamishi maa, tɔ dabisi maa mi ni kanna shɛm maa ni o bi yiɣisi n-tooi saɣim o bukaata. Di zuɣu ka n yɛn zaŋ ba na ka bɛ ti pɔha. Wai, maa mi ŋɔ ŋɔ zuɣu suŋ n bala dama a yi kana ti lihi amiliya ŋun yi niŋ ti naagi ka gbiɛɣu ni a kpali karinli mari saha ŋɔ a ti kpalim suhurila Naawuni Naawuni timba alibarika zuliya bee ka lala a mi ni yɛli ŋɔ maa ayi o zaŋ o bini chaŋ mari naam maa ni saha yisa zaŋ o niriba chaŋ ka di naai e buŋ yi kpi ama binfɔŋ bi naai ka di zuɣu din nyɛ shɛm bala a wuya a da kula bi wɔɣili ba nyuŋ wuɣi ti ŋɔ konko a wuya o wuɣi ti maa bi wuɣi ti ba wɔɣili siri ba hard Ŋun ni be di California tiŋgbani ni ka ka lan biɛhi ni. Karim. Karim ya. Karim ya. Akash. Baba, ibu ka be. Bi kpa ŋɔ polo. Karim. Karim ya. Karim ya. Wai, Naawuni bɛ Naawuni timba zuliya. Naawuni timba zuliya din maa barika. Naawuni ʒili Honorable, honorable, honorable. Sacha, sacha. Oi, awla. Wanda ya. An ba n ʒi n ʒi guli maa zuɣu. Ai, eh, na da fara. Dole ko ne ka tunani shɛŋa maa. N nyɛ ni yɛn ni shɛm.